Comandante, comandante, va bene. A posto. Lo tenete voi? Ce l'avete voi in consegna? A posto.